Mersi, mersi. Seswar, nou pou devwal zot enn artis, enn de pli gran artis afrikin dan lemond, e ki kolabor avek Coldplay, Ed Sheeran, ek lezot superstar. Li ranpli bann stad pou zot, ok? Partou kot li ale, se le sel artis afrikin ki finn gagn enn Music Award internasional pou zot. Yes! Aster la, permet mwa les zot dekouver li atraver sa video la. DJ, let's unlock the magic! Are you ready?